Aziya yó Ruáingga zedún báiyain ókkol asé, beggúnoré aros gorá zar, zana diya zar, elan gorí diya zar, yián dusára elan. Ziyán niki yar age, hé, Mondur uttoror Napuror bazáiya Hasar bilor zibá niki eçé Tabbe Nur Hábes uggúa asé yá, Tabbe Nur Hábese zibá niki Kukilinggaye ze pelain loiyóre Bormar zalem hókumotóre Ruáinggar fuain beccíl, besiyóre Ruáinggar fuain hín mariyóre jahannamot de fela faiyé. Héndilla ekkán polosi ite loibálla buliyóre pelain polosi goijjíl. Te pelain polosi goijjíl de híanor mazé añárar Ruáingga Jomiyotul Ulama RJU r torofóttun ar Ruáinggar alem ulumar, kebare ulumar torofóttun onoráre zana diya gil, zetákkal foijjonto mamala yián tahkikor mazé sóiyi hoddúr, gairi sóiyi hoddúr, yiánor mazé foóñsa no za, etákkal foijjonto tuáñra e Tabbe Nur Hábesar marefote honó fuain Bormar zalem hókumotóre no besibá, no dibá, héen goiyóre elan gorí diya gil. Te aziya yó elan gorí diya zar, hé, honó fuain, honó Ruáinggar fuain Bormar zalem hókumotóre tuáñra no besibá. Zetákkal foijjonto híte, hé, Min Aung Hlaing e Ruáinggar murubbi ókkol loiyóre Ruáinggalla duñra-duñri gorédde, hé, murubbi házarot ókkol asé, itarar loiyóre zetákkal foijjonto ekkán muaheda no óiyo, zetákkal foijjonto ekkán agreement no óiyo, añárar hók añáráre, hé, wafes dibo buli hoiyóre, hé, zetákkal foijjonto elan no goré, zetákkal foijjonto añárar Ruáingga zatire, hé, Bormar zalem hókumote ze hodún hók hári loi felaiyé, hé, hín wafes dibo buli hoiyóre, Ruáingga Arkanor asóli muwatinin koum, tharensa koum, hé, go zetákkal foijjonto elan no goré, etákkal foijjonto Bormar zalem hókumotóre honó Ruáinggar fuain diya di no óibo, yián Ruáingga Jomiyotul Ulama RJU r faisala, yián Ruáinggar kebare ulumar faisala. Buijjó né bái beradar ókkol, héndilla Mog zatiré yó diya no zaibo, zetákkal foijjonto tará loi añára loiyóre agreement no óiyo. Alal háwa, alal fázi, hé duror mazé manúic hodún diyóre, hé, baade fitin untú Bormar zalem hókumotóre de de hín, óde Mog bagir gulir matát de, Mog bagire de de hín, Bormar zalem hókumotór gulir matát de, akérottú fúrai féle de Ruáinggar juan fuainnín. Te hétolla buliyóre aziya yó elan gorí diya zar, hé, honó hálotor mazé e Tabbe Nur Hábese zibá uggúa pelain polosi Kukilinggar dóil loiyóre, baade Bormar zalem hókumotóre manúic becibolla zuza pelain polosi loiyé, ibár mazé tuáñra honó fuain no dibá, ar refujir mazé zedún bái beradar ókkol asó, beggúlunore aros gorá zar, hé, itarar marefote honó fuain suain tuáñra no dibá. Thiañ foicár lalsir mazé foriyóre, matá gona 2, 4, 5,000, 10,000 thiyar lalsilla buliyóre, tuáñrar fuainník jahannamor mazé félaiyóre no diyó. Óto yar age Kukilinggare tuáñra matá gona 5,000 thiañ di diyóre beccó, hé? Baade fitin tuáñrar fuainník jahannamot giyé goi mari félaiyé. Kukilingga ge, Kukilingga ar zagar mazé zaiyóre ec gorér goi, ayaci gorér goi. Te haré dóri faror? Hé, hattú magi faror tuáñrar fuain? Inde mocuwara der, iín ekkáno bekar no, beggún hazor. Onora bekar no hoiyó. Iín e koum ibáre salibólla, sáf goríbolla, dúibolla, iín koume de asé awaz dedde. Ki aijja 75 bosór foijjonto añára zulúm hái aiccí de. Dajjalor fúañti yó alem tákibo, dolil dóiya alem. Iín no zano né ki onora? Añára hotá hoitó saidde híin no. Híba zodi sóiyi ódde óile, ze honó komiti banaiyó, híin zodi sóiyi ódde óile, alhamdulillah, nurun ala nur. Fura koumolla boinne de. Tóile manúiccún ki manúic yián saá foribó de. Manúic tó añárar bútore bout dhil ói giyé goi. Manúic tó bout dhil ói giyé goi. MBC ola ói giyé goi. Toi Boma Muslim, Mema Muslim, Rekai Muslim boni giyé goi. Te hí Ruáingga Muslim boni faribó né? Bormar hókumote loi mukabela gorí oro Boma Muslim boni faribó né? Zendilla Wakaruddin na, ki nang hoó, Cuamingga, hénde hénde boro boro de asé, ki nang hoó, naforman ókkol giyé goi. Iín honó héçe bútore né, híin toftic goittó hoiddé, talac goittó hoiddé. Tuáñrattú kiyólla engori giyé óiye, añárattú furer ítaralla. Ítara sóiyi óire añárálla ham goródde óile, alhamdulillah. Zodi nogoródde óile, tarare wada gorí aito hoó. Nainganza loi kobul gorí nofaribá. Aññí nainganza hoóde, Bormaye nainganza dito hoóde Aung San Suu Kyi thaimot lóti Rohingya koumore. Tuáñra zodi Boma Muslim, Mema Muslim, de asé NVC loiyóre zodi tuáñra cók goríyore zodi ham goródde óile, fura koumore de asé NVC ruwaibálla kucíc goródde hén buzá zaibo hén goiddúa. Tuáñra sáf asó né? Tuáñrare híyan hoitó saidde añára. Añára dhoór manúic iye folon óiye, doson óiye, híin hoiddé no. Hámaká ekzonottú zimmadari ówa no foribó né koumor bútottu? Tuáñra yó hone NVC ola óiyoró, tuáñra Bormar loi mukabela gorí faribá né? Zendilla Suu Kyi re lathi mari lora diyé, Abdur Rashid re lathi mari lora diyé, tará ofis kúlibálla sail de no né? Tuáñra yó hone besa kina ói giyó goi né? Ei híyan hoitó saidde hotá. Tuáñra besa kina óiyore tuáñra hono koumore sák gorí bisi bili onne híyan hoitó saidde añára. Añára unin hoiddé no. Hétolla ziíne hók sar, hók sadde maincór bútottu ówa foribó zimmadar. Zeéne mani cúni faribó, hotá híin hoitó saidde, añára hórek kore hoile, añára maincé ziín koume mocuwara dile hórek kore hoór, beggúne sóiyi hoór hotá. Gail de dine sóiyi hoór. Tuáñra zodi héndilla, añára zodi koumor mocuwara sára añára hono ekkán ham gorí dóile, añáráre dinor dúiya mari felaiyó, héen gorí añára taráttu ekrar gorá foribó. Añára koumor mocuwara ham goríyum de. Tuáñra maincé age de, rawata banail de héndilla no. Háñtzon sótzon loi tali mariyóre goríbolla híin no. Koumor mocuwara ham gorá foribó. Koum ín bicí mozolum koum. Añára sáf goríbolla saidde, añára hóraf goijjé no. Tuáñra héçe amattú dolil dódde. Endilla gorér, ondilla gorér. Híin añára, híin hoiddé no añára. Manúic sáf goríbolla, zibá zimmadar óiye, manúic ín síba sáf goríbolla. Tuáñra híin sáf goró. Sáki no gorí ham no goijjó. Íte Ruáingar nam dibo de. Zodi Bama Muslim, Mema Muslim ói giyé goi dóile, Rekai Muslim ói giyé goi dóile, íte Ruáingar nam dibo de, Ruáingar hámaká besibo íte. Bidolil besibo. Kiyá íte Ruáingar hók zodi, Ruáingar raj zodi fadde óile, íte Ruáinga koumor sordari gorí no faribo. Hétolla Bormar hókumot loi mukabela gorí fare fán. Arkan hoó de Ruáingar. Ruáingar facility faban. Héndilla gorí óre zodi mukabela gorí fare de, héndilla manúic zodi ódde óile, añára híbar matát taj bani, añára koumor híbar izzot gorí, ehteram gorí. Hétolla añí sáf goríbolla hoiddé onorare. Hétolla koum boni óre ham goró. Bekoum boni zodi tuáñra ham goró de óile ódde fottong háiba, hotá híin hoiddé añára. Allah ye beggúnore hedayet douk. Yá seder beder óile héndilla no. Beci betal ói zaibo goi. Tuáñrare, onorare zimmadari gorór dinor hoiddé. Tuáñra Bangladecor hotá dóri, uitar hotá dóri, itar hotá dóri óro. Tuáñra ki nam hoó, tuáñra zodi nasó de óile, tuáñrare koum buli hoó no zaibo. Kiyólla héçe Bangladecor mazé añáráre foila cúru Aung San Suu Kyi giya Hasina biruddé asé giya zin dol accíl, híine añáráre besibolla buli lain goijjíl. Añárar mujahid ókkol zin ókkol aijjé, aijjó foijjonto. Híyan ki dinor, híyan ki dec de asé, musolmanor dec né? Híyan saá foribó to age. Añára eçe kittá accíl, Bangladecor bákka accíl de niki? Añárar dec añára tulibolla añárattú kucíc gorá no foribó? Toi kucíc gorór din zodi golai rod dóile, tuáñra koum íbare rasta don né? Mehemanore bad diyóre sattí no do, hammam goittó giya zodi, tuñí zodi leftin goittó no zod dóile, agitó no zod dóile, tuñí híyan de asé, tuñí ehsani goijjó fán né? Hotá hoitó saidde hín, ín beggún sáf goittó hoiddé. Tuáñra sáf gorá sára, dalalor hotá dóri zodi tuáñra zodi hono ekkán ham goró dóri, Ruáingga koumor ejazot sára, tuáñrare ín de asé yá gorá no zaibo. Etolla fura koume ki saádde? Ruáingga nainganza no. Ruáingga nainganza hoói hoói tuáñra honó ekkán ham goródde óile tuáñrare dinot dóijja mariyum lati, beizzuti goríyum. Nainganza de Aung San Suu Kyi thaimor mazé yó elan diyóre hoiyé, Ruáingga hoóde ibá nainganza kar lo. Héen elan gorí dil de no né. Añára tuáñrar dóil, ziín NVC loiyé tuáñrar dóil mani no, Ruáingga koum. Ín bordac goríyore duk hocto fai, zulum háiyore, Ruáingga hókolla bóliyore tiyari de manúic ín. Ín zodi amottú tuáñra nainganza manodde óile, tuáñra Boma Muslim, Mema Muslim boni giyói de hítara zodi tuáñra nainganza manodde óile, yián zulum no niki? Hotá hoitó saidde hín, sáf goittó hoidde onoráre. Alhamdulillah, Allah taala beggúnore sóiyir uore, hókkor uore aiyóre nizor right, nizor zobinor malik óibolla, zitará gorér, hítarare Allah taala muúmikká háyat daraz gorí douk.